Negosiantes merkadu Manleuana susar asesu ba produtu lokál husi munisípius. Negosiantes merkadu Manleuana susar hetan produtu lokál ne'ebé fornesedór sira lori mai husi munisípiu, tanba impaktu husi implementasaun serka sanitária no konfinamentu obrigatóriu. Vendedór Marcelino Silva no Teresina Gaio hateten, produtu lokál hanesan fehuk-ropa no repollu estok la iha tanba fornesedores labele tama kapitál Dili. Ami ne'e susar tebes modo hanesan repollu, fehuk-ropa, sinora, ida-ne'e mak susar tebes atu tama mai iha merkadu Manleu ida-ne'e tanba ami moris ho be ai-han ne'ebé mak hanesan ai-fuan modo tahan, mak hanesan talas, ai-farina, fehuk, fehuk-ropa, ida-ne'e mak susar atu tama. Ya, tempu liu mak sira lori mai. Loroloron ne'e la iha. Ne'e susar. Tanba sira mós tenke iha ne'ebá ne'e boot mak sira foin ko'a. Se lae, sira la ko'a. Susar liu mak modo mutin ho be modo metan ne'e. Ne'e maka ema hanesan la mai ne'e ami la hola. Ne'e hanesan hadak sira-ne'e mamuk hela. Hanesan ema hanesan mai, tama mai ne'e ami pelumenus hetan netik uitoan be fa'an. Tuir observasaun RTTL, iha merkadu Manleuana, kompradores kontinua tama sai merkadu hodi sosa produtu ne'ebé sira presiza, maske produtu balun estok la iha. Estefania Salsinha, Abraão da Costa, RTTL.